محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وصلاحا وفقها في الدين يا أرحم الراحمين. Wasallam salam puji si Allah Subhanahu wa taala. Dia ini pa indek kat pagsarang sukulten bisiye ku ene tabalik-balik ku. Kawa-kawanya jetuen misara bitu sabab nantiak kita bi tinaupikan ya Allah Subhanahu wa taala dak tiak tinalampung we nasi kita bi in parasahan tendi ya tapi mu ngarap atau akan musuh yene ilmu pengurung Allah Subhanahu wa taala atau akan tapabot atau sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pitu sikite ini si umat huling zaman si umat sapahap dok si umat ini sabarakat barakat ini misan pandak umunen sumagawa masing-masing napain pahala pengurung Allah Subhanahu wa taala sikitehin ini hatinin double atau akan multiply nya. Wasbillahi asal hajat pagsarang syukur si Allah Subhanahu wa taala. Ya kita biwe na tinipun ngadjian yene sara sin Allah Subhanahu wa taala dumain ngadji atau akan mistara atau akan patipun sabab nin magtauhan sabab baya sumagawa baya kita bi hatinin nga hati demikian natbik bang ini na painsara padduman sin Allah Subhanahu wa taala in sikita di umat uling zaman atau akan umat Islam. Manjari si tingko mindu ta tingko tebi ene mas'ala sin pinalena no the Islamic law ahwal as-shakhsiyah atau akan ahwal as-shakhsiyah. Ini pasababan atau akan ituin pasalan palihalan yene palihalan yene pag illa anda atau akan yene paglaki bini si waktu bayak siatinin magbutas atau akan masalah penne yene masalah simpala. Baka suwe tasabut demikian talibut-libut bang ini namain kapiligruhan simpalakin demikian dok ini namain ginisan pagtegtang atau akan pagbugto sin dua paglaki bini atau akan pagbugto pagtegtang si alin magkawin atau akan si alin kawin alin mag-ila anda tasabut we tepente si duwe tingko temiaan bang ini napain ginisan men. Manjari sisang manituen buat ini kampasik ngaluka atau akan nekang aparin sin masalah atau akan nekang magna amban harin ikadambua ini masalah sin palako. Pag naante mansay sisang manituen bang lupin pinagbarakat wa Allah Subhanahu umulten ini pain mabahas atau akan masalah ini pain muna bisarate makna sin palakin siluga sil bahasa Arabia siluga demikian dok bang ini definition nen atau akan tarikan nen bang spesifik Islam. Demikian disarata sisang iman itu ini masyru'iyatuhu atau akan masyru'iyatuhu wa hukmuhu atinin hukumannya demikian wa ruknuhu wa hikmatuhu wa sababu ja'alihi dia dirajul atinin itu ini ituin tumpukan atau akan itu pente ini bang ibaratan itu mas enesin makarining sin pagtiman bang ina si bahasa Arab ini punya makna talak itu entayamante kok magbalik kita ini dictionary atau akan ini mereka kitab-kitaban tasulat me ulama Arab pente si zaman masa dumhelu sampai pente si zaman masa teko itu. Tasabut wa muallif ini pennya Durul Mukhtar. Tarifan penne sin palakituen demikian definition ne pente si syari tasabut ini si ampat kitab pengeduan pun ini muna kitab sebut Durul Mukhtar volume 2 page 570 demikian Mughni Muhtaj volume 3 page 279 demikian Mughni bin Qudam al-Maqdisi in volume 7 page
266. Demikian kitab Kashful Kinab volume 5 261. Itu yang pente pengeddoan sin definition untuk maknanya. Menjadi kita magbalik penne at-talaku lughatan huwa halul qaidi wal itlaq. Atinin maknanin bang penne si bahasa lugha Arabia ini penne halul qaidi atinin mengibarat ingketnya an lekkahan na ingketnya atau kan penelusan lekpainnya wal itlaq atinin bang si bahasa tiyen iliptahan. Wa minhu penne ulamain penne nakakun talikun hatinan untain penne lepta si waktu magpaincaw nakatun talikun untain penne lepta ne lekka na ingket nin hatinan paubas ni Pilipito ga ni pentelu dialam kengke man sing tagdapunen pente bang si bahasa Arab ay mursalatun bila kaidin hatinan lepta ga na ingket-ingket ne. Demikian pende silura penne wasirun mutallaqun atinin in asirituin bang may magbonoin pwede no kay miyaan ganima atau kan kasigyaw atau kan prisoner si waktu ya lepa amban atinin makasigyaw yelo atau kan lepa amban jalep jalem dengan paruin iyan penne nasal-asal ng siluga. Sumagawa bang kita penne pito at tarifan, tarifan penne sin orf, hatinan kabiaksahan atau kan pangadatan, abang buwan ito amban maad aladillal mukhtalaf alayha bang penne magbalik ito ito in usulul fikhi, dambuay amban penne may aladillal mukhtalaf fiha, bang penne si orf penne khussat talaku bihallil qaidil ma'nawi atinen khasa inishpisa lin talakin bang painna talaktu magmining yang banke man na pain pangadatan keman na pain kabiaksahan si waktu takale dambuak manusia bang painnya ampa talikun maknanin painnya bimaknal ma'nawi atinen duma ini painte ini makna hakiki Gumantain ni makna hakikat ini maglet pa ini sindendele sabab inkay dingket nin gaya pati to dua mata suwa maknanin katawan mo mag-epek si tao. Demikian penne wal itlaqu fi halil qaidil hissi fi ghairil mar'a. Demikian penne inusal si waktu retahan penne bighairi qaidil hissi atin ang patipeno kay miyaan bang penne saddi ini amban dendeyen kay pente tuhabut lain hinay lepa. Menjadi magbalik kita pito definitions in fiqhul islami makna penne sin talakin syar'an atau kan istilahan penne huwa hallu qaidin nikah atinin pagteklus pagdekat paglekka ina penne ingket ina paglaki bini ingket pag anda atau kan ingket penne yene itu en bang si bahasa tasabut pente bang si bahasa anggalisin merit niya أو حل عقد النكاح بلفظ الطلاق ونحوه. Kaya pain na tasabot kay miyan bang si waktu pain na definition na ito en pain ne in talakirin ingket ya tawakan inabe. Paglekka sin ingket sin duwe maglaki bini sin mag-elaanda lune kay pain ne bilafzi talaq atine lafaz pain no talaq tu atawakan pain ne wa nahwihi. Hatinin paasek tu ene penne lafzu talak penne as-sarih demikian lafaz penne talak kinaya. Dune ke sarih ke mian direksian tinumpa penne lafaz talak tu atau akan penne kinaya pandig-andig ke ene penne lafaz leptahan kene keu atau akan iten penne intawien ke penne atau akan penne intawien ya nenia paki alam ko si tao mag-ilahan ni keu diku iyan penne lafaz bila besintiman sumagawa ini dumain penne ene penne sarih atinen dumain penne benten yan pente ene definition amban ampat kita tersebut le demikian penne kaulamaan si waktu kau penne magpain falaktuki atau akan antu talik pente lafaz sarih atau akan dumain sarih Jadi ni kau pain ke atras pain mo paglalalaan ko at akan pain niya enggak pinagturan me ko i pain te ka ekkahan sin kalamanin sabab ini doe jaman hadis pain ni salasun pain ni jiddun wa hazaluhunna jiddun
telu pa inne sibuk dutoan dok lolaan no pa inne asal dana tidak terasanmu asal tumekkan ni atau akan mag-atinin activate ni bang may anuhin bang may ituen ini ba may internetin nakatakan cellphone si jamante ko ito atinin kalenan ni activate niya atau akan magbakas niya atau akan atinin dan niya pa-apply na no maghapen ni impalatin so pain ni nanin salasin jidungan dambuan ng mamatulula ina pain ni aptalak atinin ina pain ni pagtiman manjaro si pues kita sin definition pagay niya pain te daw ete tarifan ni namban ulama tilaw te isab pain ni tilaw te isab bang o kami ulama muslim o kami umat muslim ina pain ni intalakiwen dialem syariabi dialem agamabi atinin masyru'i niyan jinari sikap sa agama pagdalitin impalakin jinari sa agama Islam inidawete ang banpen hatinin kalam Allah subhanahu wa ta'ala si ayat ni pa inni at-talaku marratan fa imsakum bima'rufin aw tasrihum bi ihsan ito pa inni pagtimanin minduwe hatinin minduwe lalay makajari kayo talak raji usto niya aw tasrihum bi ihsan ini pa inni ikatalo na dalil ng Quran. Demikian penne kalau Allah Ta'ala kalam para manjin Allah Subhanahu wa Ta'ala maha mulia ini penne ya ayuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin itu penne ini dalil ikadua ban Quran wa dalam syara'te dok jinari si Islam dia jinari wa Quran demikian Allah Subhanahu wa Ta'ala yen in pagtimanituen si syara' pente Islamic law. Demikian pagdalito ikadua penne yun penne itu na sunnah artinya namban sunnah atau akan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian hadis penne kariwayat wa Ibn Majah wa Daraqutni Ibn Abbas radhiyallahu anhu ina pagdalil nen artinya dalam Islam inanin penne innamat talaqu liman akhadha bis-saq atau akan riwayat penna sin Abu Dawud dan Ibn Majah bisnadin sahih dan wal hakim sahahu an Ibn Umar radhiyallahu anhu ene fa inna abghadul halali ila Allah at-talaq sa astel sabun si nedok salemmi lemmi atau akan diapen si Allah Subhanahu wa ta'ala ban me pinaharal hinalal ni ene fa inna at-talaq ene pagtiman-timan ituin. Demikian magbalik kita ini dalil ikatelo bang penna si edat yang man usulul fiqh na penna aladil muttafaq alaiha amban penna al-ijma. Magtipon, magdamwa pikiran, kapag maupakatan wa ike mon sahabat amban pente po si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapag maupakatan, kapag dambuan pikiran pasipalingan ito wa ike mon me tabiin, dokke mon me fuqaha. Demikian keman me ulama hadis dan ulama tafsir wa in talakin penne ini halal atau akan jinari wa sara Islam atinin ini itu last decision atau akan last solution ini nang dua maglaki bini bang gini pente asal magdambua yang pente masyarayanin. Demikian bang kita patalapay ang bantelu dalil muttafaq alaiha usay tainakaten Gani penne niya atau akan sabenna te bang usal nu nakal nun intalak ituen hatinin muposan iya nakalin bang usal te nakal ten pente sopama sabab bang usal nu kaya niya time indue maglaki bini gayne magsulut dendahin gayne malasa si elane lelain gayne malasa si andane na inu imbe si sa pente pagdambwa pagdambwa luma no ko niyan bo gini magpapati labi ha pente yan itu pagtiman mo atau akan pagbutas no silalan inalabayan ha yan pente muna dahil ikadwenin bang payaman tiap saddi syariah atau akan saddi agama ban agama Islam mulia ko may subang sa Kristen pente ini penne Kristen Katolik jangan peduma atau diportawat sinani kena pagtimanin hangkan dambua amemban pagkawin datain ne kawin kami ene kasilasa ingket pain ini
forever. Hatinin gana na dekat-dekatan na dia kaya kajari hatinin ni manan iyan si agama Kristen Katolik. May ina mag-happening sa waktu hinara na datawakin hek kane. Indendeng bang na jumu sa elame ngabit ne. Magpihan ne dati ng lalana sabi atau akan in lalahi ni sabang jumu na si anda ne. Ini buat ne. Niya ne sa kabit ne. Atau akan doon dia magsulat si business ini buat doon magpapatay pinapatay. Lalahin niya kila mapatay si anda ne atau akan dendehin. Niya risabda kila dan kuinggi kapapatay nin si Allah bo ini kaedda o ni hatinin ati bo Jeffrey bo hatinin katimanan kanya. Iyan penta si bangsa Kristen. Nasi Islamin binettad. Pinaniya in palakin sumaga dumay natinin basta-basta hinangno ini tin salah slash solution pwede bagas pasabut ko atinin part 1 ang may pagtingko tadi. Sahap-hapi sa tente dan kapitutat barante imbes na kiyabu katinin tinatang sa bakat timbaran nun mas labi aula pe hatinin papekturan na si doktor natinin matawa pungo atawakan bakat makatalitan sa kaumian bangge pekturan mo punan makamate si kau makamodarat si kau mas labi apente pikit doktor pekturan mo buat saja kau ini hatinin imbes isab kau mate hatinin keman baran ng takubo kau labi aula kinubusi kau ni tangan nung yan hatinin last solution sumagain keman gak niya baya hatinin metturan sin baptisne gak niya baya nyetan sin isine gak niya baya metturan sin tanganne na si waktu kau ge baya demikian in Islamin jay kau baya dok jay kau dinakwek na magtiman sumaga bang hatinin pasawawan sin pag-ilanda no atau akan paglaki bini mo pasawawan hatinin makataytanos kau makamudarat kau hatinin pasawawan makakubul kau malaisien dinari na si kau ini hatinin magpatimanin atau akan manimanin iyan pente bang pente si dalil akli atau akan usate ini hatinin ituen dalilul akli. Demikian dan kita tutup masalah ikatal atinin penne masyru'iyatuhu atinin hikmatuhu in hikmat nenerian hikmat nen. Dalil amban akal mian bang payam-payaman no hikmat sa jahat jabang may ini pinania in atinin pagtiman to painte si sara Islam. Sumaga esette sambatan me ulama in penne fattalaku idan daruratun lihalli mushkilatil usra. Atinin in penne talakin necessary atinin darurat et kawajihan no teted suwe penne pangurun no solution atau kan pangurun no atinin labean luasan amban para kala penne sin usra sin pamilya sin due maglaki binian wa masyru'un penne lihajatin atinin sinara si kau si waktu tiyo maghajat si waktu banggehinang no atinin ito ini makamudarat kauhin si waktu bangge kau niman ini makapapatay kauhin luna ke Allah no mapatay kau atau kan anda no mapatay kau ke niyan sabab dia ke baya ni man kontrol no ni ang penne niya ni hajat ni penne masru wa yukrahu penne ulamain inda adamil hajat dak makro tad penne panglangan tad sa hajat panglangan si waktu kau ini penne di maghajat penne kasilian. Demikian membuahnya sababan makajari si hatinan bang si ulama ke me ahlul zahir ke me zahiriyah matasin zahiri makajari ke penne magpatiman atau akan maganda ni manian dan buahnya makajari si iye dan pa inne da'at ke binaat ke amma no binaat ke ina no tinimanan inda andano ini yang pete matasin zahiri. Begini pagdalilan, ini penne riwayat pagdalilan, ini riwayat sinakhansa, hatinin an hadis Thawban radhiyallahu anhu illa Nasa'i, riwayat pente ampat hatinin magriwayat hadis sahih. Ini pagdalilan dan penne qala Ibn Umar kanat tahti imra'ah uhibbuha wa kana abi yakrahuha fa amarani an utallikaha fa abaytu fa zakartu atau فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال يا عبد الله بن عمر طلق امرأتك itu pada dalil hatinang sin ahlul zahirin
Penne Ibn Umar radhiyallahu ta'ala ku penne damwa dan gabus dinatu penne tinimanan wa penne si amma atini Umar bin Khattab. Penne ga ku penne ba ni manan sabab kawasan pinin deh. Na ini penne taaka dok sumampain para kalain pilih sir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pain hatinin aka dok penne pain si aku Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Okay, pain Abdullah ibn Umar si mananon pain ne inandan yang pente pagdalisin ahlul bayt baka di saya sahih. Cuma gaya in empat madhab demikian sarah al-Hanabila asal pina explain pina panta ke madhab sin Hambali. Tasabbut wa madhab sin Hambali atinin itu yang si kitab The Ghayatul Muntaha si volume 3 page 112. فإن وشرع الحنابلة أنه لا يجب على الرجل طاعة أبويه ولو عدلين في طلاق أو منع من تزويج. In explain of pinatusapla ulama sin Hambali demikian mazhab Ahmad bin Hanbal misan petainne jeted peinne maka jari kau niman misan pe kau daak sin dua mata peenu tinimanan peinne in anak andanungnya. Atau kan penne misan teke orang de indende pakasatinin kapayaan ni nandamian atinin geru sabtu talang dein sabab kau magpenein dok katawan ni agamanen dok sabab penne sahab jihad jene problema bang tuut ninde mataptayenun niya time ge katawan we ni bang kuinge kahatul sinandanon bang kuinge penne kahatul sin elanon atinin ge yang katawan dein kataw sin me dua para kala tu tenein dua maglaki bini. Hangkan na painne madhab sin Hambalihin joited painne makajari misampe dua matattaenu ene painne nganda kau ni manan atinen sinandanu yan sabab painne duse sahadji-hadji. Nahila pagdali den dok pagtalil den si atas painne atinen para kala sinabut ituin. Pain empat mazhabin ene Maliki ene Hanafi demikian Maliki dok mazhab Imam Syafi'i dok Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhum. Si empat penne mazhab sabab penne kad yatarattab wala talaqi min atraf. Si waktu ke penne niman hekatid para kaya patekta problema si dua maglaki maglaki biniwen. Muna penne yene penne tawa affection ni yen tawa bakas ni yen magka-problemahin ene penne kaanakan no. Karena kan sindue maglaki bini magtiman-timan niyan hangkan neto diyen hadje para kalaknen yene penne si Islam. Wa yahtamilu penne fi sabili dararin akbar. Atinin abakala pasababan pagtiman niyan dumen ni hadja anak mag-epeking sampai penne pamilya dakala pasababan paniyan kamudaratin mas hadje penne man pagtiman. Luwag na mag-discourage in dua magpungtinahin pasawalan pagbono de atau akan magsambong inain dok inadenda dok lela pasawalan pagtiman le pasawalan pagurek de atau akan amain pasawalan pagpedang de niyan ni painne yene panglangan hangkan ni panglangan pende. Sumaga penne misan pesad puyen inurunan kita hati ng solution wa Islam si waktu gay magtawa in dua dande gane empat para kala dok step level atau akan hatinin haren kemian bakas nito enwe ko bang lupa tasabut ta explain na pain ka hatinin tetela no tibi mawduin hatun na may bulan mian pain al-kusumat ini dawe to pain to we tayamban forman Allah subhanahu wa ta'ala wallati takhafuna nusuzahunna faizuhunna tinininayatin bakas nito explain lagi nabalikan ko. Demikian penne itu natinan panglangan dok dinat magsabar in dendeng si pangadatan sin elani atau kanin lelain di pangadatan sin andani sabab penne in para kala tasabut le dok penne niya hadis tasabut le Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini riwayat sin Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Je painne ha patawakan panglangan atinin membabi tuen atinin nafi ala sabili nahi atawakan nafi ala sabili itu penne itu di makna an-nahi.
Negatif ya kemian gay makajari atau akan da hati ni magmining sinlang ngawang tiyaw meges gay ta inni makajari inlalahin atau akan tanglangan wa sara silella iya mepenne mutasan sin andane atau akan mukmina dan ta inni hati ni hate no gay kabayaan mo si damu adap ni luna kikitaw magbella atau akan hate kasinne so tao penne magpili niya kabayaan mo sa pangadatan na sa diyaman pagbelalay at ining pangadatan sa di sa papsi. At akan dan pemianin ang danon gay tao ngelu sumagawa tao magbela. Gay kewaya at gay tao ngelu so pandai tamanan magbela. Hangkan na painin niya tayo mihit no gay kabayaan na si dambo pangadatan na sumagawa painin niya di sa pangadatan na dimensya da dambo 2, 3, 4 sampai pa 10 ene painin sa hap-hap pangadatan sa hap-hap painin itu akhlak adab keimian Islam. Demikian natanya wasyara syar'u turukan turukan muddiyatan lihalli ma yasuru min niza'in baina zawjayn. Wa natasabbut wa tasifalman Allah Subhanahu wa taala bakas ke explain di waktu keimian gihatinin magtatin din suwe magsabarin lalay muna inang ni yene painne nasihatan ne doktoran ne bandete pakale hatinin gay uliran ne sudah dati dia hatinin alam bandalim luma gay uliran ne lu dia hatinin kamayu yang sudah tuli hatinin cikama sedih si dia kama ne kiato kan si dua kulambu atau akan laya si salah ke men si lawas sudah gay pain si waktu ke magnasiat itu atau akan dati copain ke pilak lumasin dua matot kain atau akan lumasin bagainu dan bananon inandanan ada kala si waktu ke gak lumia maka kita iya may abulaog pinili di sinakap pada tak luma na ini magmudaratin tamudarat ke inandanon la sama Allah pente itu yang bang main sabdi maghapen atau akan may anak nun ke niya ang tamudarat ke atau akan alta nun bang niya umasok panang ke na ke atau akan abulaog hangkan na si waktu ke genguliran niya lairo ke si luma lairo ke dalam bilik lairo ke pain ke atinen si binga itu ini nih si gua pulang bu mian. Demikian pengen banggete pakale hatine lubak no tas explain ne te bang puing pag lubak sinden dahil duman pen lubak pote ilet hatine natin pulblas so untuk tugu semek atau kan tugu siwat tananam no hajasiye wa in ka yenda kyo magrida hatine sini pengadatan ne atau kan di kamanan. Si waktu kemian dia pakai dendemian pine keu dua yang kalanin tu. Pi keu magsombong si ina ne usini na ne kemian natin ngaukumkan ngati bang we kami yang tak magsurut. Atau akan pilih keu si judge mabo dua pamikpik ne. Kaya konsehal ne kemian bang we ngati bang we kam gak magtawa. Dian pente Yenelawan bineta dua Islam keimian atau akan solution. Dia dia tu tapili si punjung-punjungnya atau akan dia tapili tubuh sindalig atau akan gamut ini para kala ituen buat dia sawa binalagaanin atinin yene tahadjan kalabihan pente sin familia kalabihan sin maglaki bini si pente antara dua mukmin dok mukminah. Kaya natasabot ya Allah Subhanahu wa ta'ala kaya nito anutay wallahi takhafuna nusuzahunna fa'idhuhunna wahjurunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allah kana 'aliyan kabira. Iyan pente ini penne intang langayin sabab yang bandali itu en way yatinen gated dinari atau kan itu en gated dinaktiu at niman sedikit-dikit para kala. Demikian pennya bete jay maghapen maglabimian si waktu ne ba ni manin lelahin da waktu da magtuwe na pennya miningted de. Pinalare piamban mintellu ene lever sin pagtiman. Ene penne talak awal ni man keu minted de niya pe mindueno. Ni man keu ikadue niya pe ikatellu no pues mintellu le nalae me kene keu atin en patugya pluma no ina no ne kedende ina tawakan lelahin ne kene keu painte isab inabe mutas nete sutaman-taman. Si waktu kaya magpain no anti palik ta itong niya minted de. Suga da kaya ted piyo ge dumin si waktu kaya niman minted dele at kaya piyo aplumasin matottoeno. Atawa kandak nuna inanda nun natinin piyo aplumasin matottoene. Intaya kita minted de atinin masi rulu si kau.
Masi-masi gastuhan mo, masi-masi alagaan mo, dok intaw dende masi-masi pikir si waktu timan mintede, makajari pikir yun pa inne takitene, yun pa inne indayu nun, dok hati ng bukok nun niyan, sabdi pente sadya, di makajari si kauin patapitan si andano niyan, atau kan pente, yun pa inne usal no. Si waktu kaya magtawag doon sa vitamin tedemian, si waktu ni usal no atinin ne penne di makna, dambuak me amban penne makna sin pagbalik. Atinin binalik ne no. Si waktu ne bihingan mo, si waktu ne usalan mo kay miyan atau kan inuliran. Iyan pente tahinang niye, kaniya na penne in raja, dok ganin penne niya in atinin misan lumabay, niya petalat dinindue. Si waktu ba niyan ne sab magsasa ne sab indue maglaki din niyan magtuman ne sabi kami indue ga petig tantuin para kalain masi-masi pe niya ene hatine ning pagdambain masi-masi pe wajib sila lain maggastuhin wajib sila lain ngalagan niya nga niya bayan dok de hatine masi-masi pe lu subay silumak dalam niyan de makajari pe painte ene patuturan ne pili apituan lumasin matato ene. Ngayon ka maghapin pente, ito yung lai si kita, inshallah bang mga isang pente, tahati ito yung kwasin mga barasyon dito yung lai sana. Dan, yan sawag niya yun din de, atau akan niya lela, si waktu magtiman pakitenya ang danin kay niya puasa nulay morak-morak ne, atau akan lelahin takita we ne lanin kay men ngayos-ngayos niatinin magpamada na sambatan magkakalangin ito yan ne, magpolmid ne, atau akan mampung ni atinin lembolain bo magkomid dok donuglahin ningalingkat ni bulukok lelanin nani atay mo magsusunin din dahil ang kanin kita basta-basta niya atay magsusun ka niyan baya pabalik si andami ang kaniten hikmasin islamin hininang imintelu atinin talak awal sani salis sampai paniyain bainun al-kubra fantasy atinin ito yung bangkabot na si Tanlulay. Sebab buaya ini yang painnya itu yang painnya ini syara atau akan hikmah atau akan level atau akan haren simpaktimani. Yang painte ini sababan yang bangwaya. Demikian itu kitab sabab tilo sahadja-hadja lain makajari niman dok dendengge makajari niman dok way binetta dua Islamian si tangan lelain pagtimani. Atinan bang lelahin magpayang anti-talik katimanan ng gandahin. Demikian bang ganda magpayang temes alanin anti-talik, gati na yung way. Zinalim way na pain na inandanin niya, natawakan zinalim mo lelahin in atinan. Indendahin sa pangurong way, atinan kapatid simpagtimanin pangurong way Islam sila ka pangurong si Dende. Dito po, dito pain may atsara, dok hikma bang way atinan ito binetad. Atinin ito yung si tangan lela, binetad si kapatid lela, binetad pente, si kabayaan lela ga, binetad si kabayaan dendewe, pente Islamin binetad we. Nakin hati ito penne, ene si atas telo para kalabang we ito yung sabab niya. Mas penne sababu, sabab as-sari' ju'il at-talaqu hatinan betadto na ituin fil mabni lil majhul was talaqtu na ipail mga sinahuyin pagi katawan pero maglum din pailin ang kanilabi awla pin kaso inang tinafail fil mabni lil majhul ju'il at-talaqu pinne biyadi az-zawj la biyadi az-zawjati birragmi min annaha sharikatun fil aqdi hifatan ala az-zawaj. Binetad penne way Islamin pagtimanin kapatid sinmanimanin si alin penne atau akan si tangan lela sabab nin penne hifavan pangayad pangayura penne si alin magpamilya si alin mag-ilaanda sabab nin penne inden lelahin penne lianna rajula alladhi dafa al-mahra وأنفق على الزوجة والبيت يكون عادة أكثر تقديرا لعواقب الأمور. Sebab pengen lelahin si waktu yang anda dan dayuin ang suran na nakeda milyon mga atin ng sagbibangsahin atau akan tingak milyon atau akan 100,000 atau akan 10,000 atau akan bang magpalahin kay niyan kay si bangsa ano 70,000 barangay kapten inuhatin barangay captain duminden dan nakwito atin ang magsasarain tapos to be then that pinilayin bang pika pa yan ano hindi man barangay captain
siya natawakan ina. Siwakto pa yun na kaimihan, nanda yung lalayon, magbuo siya sin alta. Luho na kasi pangawin na pangungusot at tawakan si pagmalamnir, si pag-celebrate niya to yung tabang niabayahan. Na pinikil-pikil na yan, in alta niyaan, bang pangurong hindi si Dende at inin manimanin, sayang. Tababin Dende, tumura at inin mukal niya time. Niya time pa man, ikangkutan bo, pagpayam no, labi-labi na bang may tuwan niram, bang dumain ni pagdakkuha, bang dumain ni pagdakkuha, patawakan may sinelas, at tawakan ni pagdakgalon, sa wabdati na ni tuwan niram. Ada kala si wakti ngiram pe niyan, bang pangurong niya, iman niya. Ada kala penne anta talik penne penurut din. Tumanan kawanda nan lasa mahal lawag binatad nga sa pagsukuran taga binatad si tangan lela. Sababang penne ako tubulaw gadak gehehan. Eka anda pente atau kan anda kun manimanan akuin. So pagsukuran tan siya Allah subhanahu wa ta'ala binatad penne si tangan dende, si tangan lela. Sabab penne muna-muna in lelahin yung suran si dende yun si wakti maganda. Si wakti minalam lela yun damikian isa maggastuin magkemonin. Damikian si wakti yun tanda na tabawan na pluma na iya magnafakahin lela niya ang maglugin. And dende yun supposed to be mela atau kanatinan ito yan. Si luma mangagad-ngagad si nelan Bangituin mga tulin narapon-narapon niya pag makas nga lapas atau kan narapon-narapon niya dak itu yang tawel basse. Iya yang depende ng sinlet dendahin supposed to be bang sa tipitu kaya para sin Islam. Pati na niyan pa yung kaya kawajiban. So bang dendahin sa mabaya na bang sila na pente dan niya alay siguro kada ni. So bisarahan bisate atin ni nasalasal ni. Waktu demikianin lelahin magnafaka, nagastuan sin anak, nagastuan sin anda, melian iya bulawan, melian iya semek, melian iya kemon, atinin niya kapatutne, ngalagaan sin kemon, ngayurahan sin kemon, ini pente tepat napaka na si andanan niyaan. Nabangin dandang tangurin siya impalakin si binetat si tangan ne, nabangitan niya orang, dalihan ko bulawan, algaatin ang datos niya bata, timanante kyo, na ini tayo ng lelahin bang maglalabas. Atau akan pennya orang beliau bang mangiramin panaikanan ku pennya atau akan tangkeun manggasi manang taga asumya andak binataran te kurente pun bakita kurente bagkita penna jayaddo no timanante kya pinanda nan magbinatad sa upama si atinem ito yan si tangan dende dekatan kita nganne mangga taga asu atau akan tagalat. Maafkan si ako ko sumayin si bisa ako dumistarin sudah ako sumayin. Bagito yan sa paano may kuyan lay hatinan dekatan kita lalain mura kita katimanan mura kita ituan hatinan ito yan ini betaturan na plumaina teban me dendehin sinabuhan ngiram angkan na hikmat ng pagindelahan gero magkiram. At ini na gero mag-anak, gero magbibingis, nak niya tayo malalim maktanan, hindi tanto murang ama, nak iya pente magnafakain maglugin, na pente pangurong kapatid ito, and pen na sibang salala. Damikian pen na muna ikadua, at ini ni pen, masimasin na pen binetad si tangan isla, lela tawakan kapatid, lela pagtimanin, si waktu pen na kinawin din dahiyo, and gaya magsyarat pen na, hatinan pangurong mo ako penen pagtimanin. At akan penne gay kubaya bandumen ako penne hatinan manimanin. Tinawinawe ni lela ni mananiyen si waktu hatinan kinawin. Si waktu inandaga ya penne hatinan ituin daya ituin dendemian si ano yun si talakin. Bang kita dito masalah sin pekol Islami si waktu hatinan ituin indendehin niya si waktu kinawin pennian atau akan binatalan sambatan menuhin si waktu binatalan painnya orang painnya dia kubaya pain hatinan pinaluaan at bang kita magwain so abang manisag di maghapin atau akan oge painnya rang gemeng kubaya hatinan si lumak mo supaya ko painnya dalihan nuluma patinggihan nuluma supaya kita painnya hatinan si lahat bangin sinurut atau painnya bangga itu yang tuhut mo hatinan penne ina kutuan magpatiman si kao. Ngayon naray hatinan masalah pagwa si fikul Islami bang pain ni magsurot indendahin gaya magluwa
Bangko pa yun, magluan mo, magpatiman ko, at yun gay man jari lahi mo na muna, gay man jari nga haram pa yun na in pagluain. Sababin pa yun na pagluain ito yun, halal liyo dalam Quran, pa yun te, damit yan dalam hadis ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak pa yun ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumagaya ina mahal pa niyan, pangurin wa Islamin, banggay yung magkaluwa, makajari si Dendemian makutiman. Iyan pa yun te, bang kitipitak sa sin Islam ten. So, natasabot ko'y panglangan pa yun natin na nitoin magpakutimanin, panglangan pa yun natin na nitoin pagkakuatin. So, yung bang pa yun net, kabit pagkyaw surut, condition, dat kapilmin lalayan si waktu kyaw kinapin no gay kuwa, kinawin, was dat nunurat in lalamian, o kerende. Gay kuwa, ino kapilmin lalamian kapag ay, pen na gay kumaganda, was kaanday eh. Maray jay kyaw pa yun, kahit do si atinin makutimani, pente mas alay pen tikiya, tagwa yung atinin si Majma Fikul Islami. Iyan pa yun te, iyan na ina natin yan. Ano pa yun masin talakin mangoy binatad dati na nito yan si lalan si tangan atau kan kapatid lala. Demikian pa yun na indendehin si waktu ni gaya inurungan ni kapatid binatad si tangan nega pa yun na pagbutas itin inalena ni ini al-kulo. Pati nantiman sindende. Makajari indendehin niman sa elane suway tayo niya mimbab mas alapen niya sin mukhala ko yung pasabot eh. Si waktu dendehin kakiti elanan gay magsambahayang, mag-inuman, magsiyabu at tawakan ragadik ni kanyan. Ubus inlalamin magnafaka si andane at inandamikian kapag kaungsuran niya at tawakan kaurungan niya at elanan niya ba gay may baya. Na inurungan kapatut indendehin nimanan sin elane pili pagwa si sara-sarain nimanan niya. Sumagawa ina pabalik nin magrida sa sidwangan niyaan, magrida hindi maglaki din niyaan. Tinitain ne muna intaw yun okay wala timananon ko ito penuin yung sidnon pabalik ko. At akan okay wala ito penuin sinin datos libo timananon ko. Naiyan pa ini ene pa ini ina te pakalende si ke maungsud la sa ken bang si iton pa ito ini na de si bahasate. Na si waktu kaya kaya niyan yung sudla salay mas alay si tikwi. Gayan dumay ni haram inalay na ne atinan babul mukhala at awakan natin ng ituin mas alapen na sinhulo. Magbalik kita pito. Magtulak klasa. Damit yan pito kita patimin bigay ka piyan ituin. Na bigay pen ne ruknot palak. Si waktu ayin niman, si waktu ayin kaya niyan. Baya ni mutasan sinanda na tinin tatut newe na surut sin dumahel lola tinin ga na tednya labian suwe ni manimanin itu kita perukun ne bang ini rukun sin talak itu pen Imam Abu Hanifah mazhab sin Hanafi tasabut wa da si kitab de al-Bada'i si volume 3 page 98 فإن ركن الطلاق هو اللفظ الذي جعل أو كان جعل الدلالة أو كان جعل الدلالة على معنى الطلاق لغة وهو التخلية والإرسال. إن ركن سن طلاق سن مذهب أبو حنيفة أو كان سن علماء سن حنفية ركن إن فإن لفظ فإن أو كان كبتانgan words إن فإن ngurung makna إن فإن maglepa mengingkit maglet painket lay kaya may pen na talak to lafaz pen na sarih yan lay atau kan pen na lafaz kinaya kaya may pen pe khalaytu sabila ki atau kan anti hurra ini yan lay pen na in lafaz do yan tinarapunin in lafaz kinabtang nun yan bang si mazhab ini pen na Hanafiya. So waktu kaya pen na talak to yan pen na rukunin atinin rukun si mazhab pen na sin atinin Abu Hanifa atau kan si mazhab sin Hanafiya. Balik yan bang kita pito atinin at mazhab sin Maliki rukun pen sin palakin ene pen ni ampat rukunin. Subay pen ni ahlun lahu atinin subay keo atinin elame atau akan naibne ke melune ke ina keo atau akan barangay atau akan jaz magbayes keo atau akan ngaganti keo sin elame miyaan milmahan niye i pen ni rukun ikadamwain ama milmalay ama nimanlay. Una ke elane atau akan hatinin matatoene atau akan barangay atau akan jab bang pentelelay ndak lu sime tulakan na kilos atinin nandak na timanan na inandan meni tene rukuni kadambua ini maniman lay
Demikian penne wal qasd atinen maksud no minaksud we no tinu we no asal inano tede no atinen dak kyo magulahan asal tinu tu dok minaksud we no nabang niya yan gawe no minaksud kay meten ka di situanji katwanji in demikian katodin bala kay men mag-explain sin fiction si waktu men explain penne talak tuki atau akan penne akhlay tuki inyan gawe ni minaksud sabag ma-explain ni ngayon penne gaya tahinang atau akan di maghapin in talakin sa gawe ne ene tahinang rukun ikadwain ene penne minaksud inyakan ene penne inapal inang ngayon demikian penne mazhab sin maliki surut ne katello penne al mahal atinen place si anda sama ako kakita ko din ko mianat ituen silawan pen ko inkaw yan talak to pikunya panalak ko si dumay gatanda ko atau akan pen ko si dende palare andanya nampi palit boy na ko dumain ko jas gak ko tada hingga sa atinen paniman kun dende kay katawan ko atinen subay ab kyo niman maniman indang niya niman dak minaksud na ne subay tinimanan nen anak andani dati manan ni atinen dende sabihin bang dumain duel barangay jas atau kan kapagwakilan iyan penne rukun ikadwehin ene tinimanan lay dok painnya rukun ikaempat ene tasabut sin Hanafi mian ene painnya al-lafaz iyan bang mazhab si atinen maliki empat in rukun sin atinin sin talak ituen tasabut we de si kitab de demikian namban mazhab sin maliki Ibn al-Juzzi penne in rukun men dumain empat kinolana ne rukun atinen tasabut we Imam Malik mian ene painnya al-mutalliq wal mutallika demikian as-siharu in rukun bang si Ibn al-Juzzi atina namban me ulama dok mujtahid sin mazhab maliki pero penne niman niya dok tinimanan lay dok penne atinen ine ene penne itu en lafaz nei atinen misan kyo ge magniat gimian ge maksud no bang si mazhab itu atau kan ulama alim itu ge penne atinen maghapin niya sabab si waktu patujun in lafaz penne sin talak niya na pandano misan dapat tuud musabab penne niya in hadisin salasun jiddun najidallu penne para kala gay kapag lala-lalaan sibo dituod mo dok lala na tinan mag-effect ya tawakan activate bang may mga cellphone in ganyan inapain niya talak ng buwa pente man may masablay demikian bang kita pito mazhab si Duweb ene mazhab sin Shafi dok mazhab sin Hanbali Hanabila in rukun men pain na si siya ine lima pain na para kala kaysa pain na al-mutallik maniman lay demikian asiya pain na atinen ito en lafaz lay pain na talak tuki atau kan akalay tuki rukun ikadwe demikian mahal pain na subay tidandano sa tinimananin demikian pain na subay niya wilaya bang pain na in lela atau kan LUN dumain ti akil balid atau kan puas maganda pain miyan natinen lepa sinakal nen manjari ngarupang na ini nindendong gani pa atinen mag-ilahan na dupang atau akan tawa may sambatan bahasa ko tawa pa ini sinabit-sabit may jinji niyo nga rupang magpupuatan maglaksuhan ne dan subay kampanya duman sa bitungan maglamas niyan may ten nabang si waktu lelahin kamiyan tawa pa ini bala menjadi dupang atau akan menjadi sambatanan pasabit-sabit may saitan bahasa ko na ini manimanin ini jer akil ne dumay ne hatinan gumula ne amban ini pain ne mas'ala atau akan mas'ala sinakal gak nenia lu inakal nen nabain hadis yang penne yurfa al-qalam an salas atinen wal majnun dan buat nambanan ule ini pain ne majnun hatta yaqin dan buat riwayat yang karena itu atinen tasabbut memang sin Syafi pasalan sin hadis ini pain riwayat sin Hamian demikian painnya subay di sabin qasadin atinen mukhalif sa sin mazhab Malik Imam Hanbal demikian Imam Syafi'i tu masalah duel suka kana di problema ni bang kita babaya tipunta ni kemon bang ni kiawatin ang maglafaz bang ni magniat bang ni tinimanan no nandanon tipun na nampat mazhabli maghappen niyan so itu buat je explain ke bang way ada kala niya sumo sumud de misara pen mazhab Maliki lime ampat us mazhab Syafi'i lime bag katihan te bang way kuyen atinen bang sinan na pen magpaini ng kanituan sabute dumain deten maglalaiman pente atau kan magdi tininga itu yang magtahan magpandayan sinano demikian ikaempat daki kalas hukum talak ina hukuman sin talakin siwak ko niman kena tasabut hinalal ye halal ye jinariannya ya dalam Islam sudah penglangan no hukuman men pero sa magpain jari was magpain sa tempen te penglangan makro
Tapi itu sebab kita hukuman gini sansin mek talak itu yang kita pita empat mazhab. Tasabbat wa pennya mazhab sin Hanafi si kitab de Ad-Durr Mukhtar. Demikian Hasyiat Ibn Abidin si volume 2 si page 571. Demikian si Fathul Qadir volume 3 page 21 dan page 22. Tasabbat wa mazhab sin Hanafi atau kan ulama sin Hanafi penne impalakin penne mubah atinen jari. Dumainya makruh dumainya ini suka penne mubah. Ini pagdalil kami ulama sin Hanafi mubah. Bani penne hadis ini penne abghad talaq ila Allah. Dahil na pagdalil din penne sabab penne ayatin mutlaqah. Dahil magpain makruh dahil so ini penne fatalliquhunna in penne niya tubang si mas'ala sin usulul fiqh niya penne itlaqul adillah atau kan adillah penne mutlaqah. Hatinin mutlaq kwe in lafazin tu ilepa niya bangkang penne niman. Hatinin bang si waktu kwe misaran enggak kinai enggak iningketan in lafazin disarahin si paman Allah Subhanahu wa ta'ala. Hangkan na painin magtimanin mubah. Hatinin namban mu jinari ikutnya. Demikian penne kedua penne la junaha alaikum in talaqtum an-nisa. Dana penne problemanya sikaan bangkang penne ba ni manan sinandabin ba ni manan pente sin karendahan din. Nito yung penne lafaz mutlak gaya mag-aka makruh sudah penne la junah. Gana penne problemanya. Itu pente pagdalil ini mazhab sin Hanafi. Demikian penne kalau Kamal ibn al-Humam atine namban mazhab sin Hanafi itu imam penne Kamal ibn Humam penne al-asah ini itu mujtahid atine balakal lamban ulama sin mazhab Hanafi penne sabentel bisara penne sin mazhab sin Hanafi ini penne al-asahhu hadaru talaqi ay man'uhu illa lihaja karibatin wa kibir. Demikian penne sahab-sahab na penne iniimbisara si mazhab Hanafi penne pagayinakum mujtahid ko demikian kabi ko si mazhab Hanafi ene penne jay jinari in talakin subay penne hajaniya ene in hajani. Pinya kaniya in hajanin ko eme magsyakyo si andano atau kan nukudkaw iya atau kan keme takiteno kay miyan maglalalala niki. Nintuto niya ni hajat no atin gene problema si tao. Suga panglanganin subay paghalianin si waktu tiyaw atinin ito en gana lay syak-syak no masih pain lasanon si andano so demikian indendel malasa si kao atas di magluwa atas ta jadi timanan no nalay pain ni mana atinin hazard subay ta datinin hinalian yan pente ini mazhab atau akan bisara sin Kamal ibn al-Humam. Demikian tinaji ulama sin Hanafiya kena tasabut la isi kitabnya yani Ibn Abidin radhiyallahu atinin imam sin Hanafi dak mu'tamad na dak itu na pinakatayma bersahab bastar sin madhab Hanafi dak pinalalim kalalan ilmu na niya kitabnya hajja tasabut na si kitabnya intarjih atinin rajih penne si qawl penne sin madhab Hanafi si tasabut la isi volume 2 penne page 572 ene penne sabentel bisara penne si mazhab sin Hanafi ene penne salah penne ni hadis sabdi kwe ene penne tasabbut ene penne sin kaulamaan dumelulay in atinen talak itu en makruh atau akan mahdzur atau akan paghalian sebahinalian bangga penne niya ini sababannya. Dan kita lihat itu si mazhab ini jumhur atinin mazhab sin Maliki demikian Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal tasabbut ada si kita bande tasabbut atinin itu mazhab kaulaman sin Maliki si kitab depende Syarhul Kabir Hasyiat Dasuki si volume 2 demikian page 361 demikian Syarhul Saghir dan mazhab sin Maliki si volume 2 532 ganunin. Demikian tasabbut atinin ulama sin mazhab sin Syafi'i penne si kitab Al-Muhazzab volume 2 page 78 demikian Kashful Kinam dan mazhab sin Syafi'i volume 5 261 takikete ten bangtihate demikian tasabbut wa Imam Maqdisi yang mazhab sin Hanbali si Hasyiat Ibn Qudam Al-Maqdisi si kitab volume 7 page 97 ini bisara dan penne hukuman sin talak itu namban naik kitab-kitaban mian tapi mo ko ene penne anna talaka min haitsu huwa jaizun ene penne pagtiman itu nin asal-asal nen jinari sababin in islamin jinari
Sumagawa pa inne, hukuman nen nuhut ye, ine pa inne si kahalan ne, palabe ne yamban pa inne, ine pa inne ahkamul arba. Patuot ne hukuman 4. Na ini hukuman 4 itu ine pa inne haram, makruh, demikian wajib, dok pa inne sunnat, nadab. Na kung explainan na ito, sumiyan ni wajib, sumiyan kiuniman. Sumiyan maintain haram, sumiyan makruh, sumiyan wajib. Itu ini palengan sin 4 atau kan telu mazhab kaya Imam Malik, demikian Syafi'i dan Hanabila. Sabab penne inanuhin awla ada murtikabi dok sahapap nete subay tadjahinang no sabab penne bang siwaktu keuniman binugto we no na inkasilasahin. Binugto we no na penne inket sintawinin binugto niya tawakan ilarak na we no penne yene penne in pamilyanon jinaujana atau kan kanat-kanat na we no me anak andanon atau kan kaanakan. Nakuin penne haram ya penne fayakunu haraman kama law alima annahu in talaqa zawjatuhu wa fi zina li ta'alluqihi biha. Haram penne selelayo niman sinandane pasalandak na kesini bagay ne atau kan ine pegeta masin natinen binelanan atau kan pejengiram itu entah plengkit ye haram penne siye bang masing-masing ni pen in love ye si andane yuen haram siye ni mana ni bihaisu penne waka in love nen atau akan kabasag sin sahawat nen bang timanan nen andane miyaan punan paka hinangan nen zina paka zina ne punan natin di ten paka hinang ne haram hadje yang bantalak niya nahangkan labi penne aula gay niman dok haram siye bang ye niman punan peniman ne yen paka zina ne atau kan dendemian di sebang timanan ne katawan ne magzina tu sababin dendemian basak bisa bin syawat nen tu pensin telu madab haramin manimanin haram te dia jadi silela niman bang punan penimanan ne men makazina indam buang bansinnya atau kan ne sabihin magtiman ne kaimen pagpayam ne magpalahi balik atau akan magkid daw ne nga bahani magkita di alam tabiya ibu-ibu tabiya Luna kasi ana balik magmit-mit, no ka magtiman bang pwede ka masing-masing mag-esabinessed. Nang kaniharam pa in may 4 mazhabi, ito lumazhabin to si kwento kumanin. Ikadua pa in talakin makro talakin makro magtimanin makro kumanin, bang pa in wa yakunu makruhan kama law kana lahu ragbatun fi zawaj. أو يرجو به نسلا ولم يقطعه بقاء الزوجة عن عبادة واجبة ولم يخشى الزنا إذا فارقا. Makro penne hukuman min bangin lelamian daya piatinen nyeddo yene tubu ang bandendemian sababin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magtabantugan hatinen sini umat Islam manghit umat yang nafeka numba si Allah subhanahu wa ta'ala magtatibadat. Masih waktu peminin lelamian masih pe baya si andane, masih pe inlab si andane, atau akan sa bindendehin, pemian baya makuti manso masih inlab si Allah, ni demikian baya pe hatinen nganak bang na ito yang hatinen, masih pe twenda expired, atau akan gak me ina pe, labay kalendar ni pemian, hatinen makro si siya pemian magtimanin, sababin lalamian bangiya niman atinin makru ye bangiya kazina suga masing-masing bayak ni siandanin at masing-masing ye baya atinin makaanak at ada kala bangiya niman jay ni makaanda balik bang me mahal ga unsud nen tabi-rabi na kanyan bang me tabi ibu tabi me taga me zaman be si sadyano bangsa bang me taga educated taga diploma dak maglinang kaya ga tamanan pagkawinanin pinakuan ke tabi ibu tabi da kompol tay este da kompol bulawan demikian dokter tinen bamaleta sin dokter pajero na pe dak luma na pinahun kita makanda tinen na niman pagbania lu si kau bagi hatinen makro hatinen tu demikian penai hukuman ni keempat in pertimanan manjari ya wajib pinja penai kehalanen penai telu mazhabnya penai wajibin manimanin bang penai kamala alima anna baqa az-zawjati yuqiu fi mahramin atau akan fi muharramin min nafaqatin aw ghairiha wa yajibu talaqul muli ya idza ba'da intizari 4 ashhurin min halafihi atau akan min halifihi idza lam yafi aw yafa
wajibin lelahin niman si waktu ye na atinin na paggetet kyo penne oden de usara ku getet kyo bihinganku. Lumaga ini atinin si sadima sa dambulan atau kan ahwat te 3 bulan atau kan tet pinaguain 4 masad labi penne 4 bulan mahapin. Si waktu kyo oden de jay atinin bihingan gene kyo bihingan elanum yanu sin lelanan gene ba tet pabing si tao. Nabain kau bang cege biningan makazinap yaw nawatib sila lain tinimanan niman. Jadi ini kewajiban bang jaba lalamian niman atinin mudarat ni sindendemian ge rutinapitan ge winapakahan atau kanya tem binina sape nasubayin kabin lai wajib sikabi timanan nen dendemian sibu dubaya in lalai dokdai sababin kadin murungan sin hukuman. Parang lalain momo atinan ge baya ni mansuwa ge kastuhan ni andanan ge zingan ne nasubay ruya bang niya hukuman Islam subay pente pinanis tinazir sabab we bang niya pasal ge baya suwe dingan ne pabalik atinan ganya ning halif lain pabalik na si andanan kakafingan ne pigi maghajat si atau akan maghajat si napaka na si waktu ya ge iniman wajib nilai silala in pagtimanin. Demikian penne wajib bangin lelahin bangkrut ne. Gene kayane ginastuhan misan tekunya dalangan sampai tabia ibu-ibu tabia Britnen atau akan dalangan sampai cinawas nan gene kayane dende andanan ginastuhan gene misan kaya ya malibuas misan pente ngalis kamunti kayu na ini lai wajib bisa biasi jaz atinan hukuman yang tubang siterlu mazhab ini penne wajib ni penne tu in pagtimanin. Demikian penne sunnat in pagtimanin kita lu mazhab Imam Hanbal, Imam Syafi'i, Imam Malik. Sunnat penne in manimanin penne wa yakunu mustahabban idza kanat al-mar'atu baziyal lisan yakhafu minha al-wuqu'u fil harami law istamarrat indahu. ويستحب الطلاق في الجملة لتفريط الزوجة في حقوق الله الواجبة مثل الصلاة ونحوها. ولا يمكنه إجبارها أو كان إجبارها على تلك الحقوق. ويستحب الطلاق أيضا في حال مخالفة المرأة من شقاق وغيره يزيل الضرر. Wajib tainis ten sunnat manimanin bang tainin kadia dan deyuan gene tainin nutin sara sabama dak lellahi natinin magturong day nurungin gandamian magbalay simbulukok ni magsortpan atau kan lang sinelanin in gandamian geri nakitiyang sinarat na geri nakatinan ituan magsortpan pagwa si may kalelahan di baya dendain geri niya pakali nalai sunnat na silalamian niman sabi kene no sinsara bagay pakala siya na si waktu ya kenyan ngawa musnut inandanin na lai magbalik 20 at haram kenyan mabilagin yung magkasilasa atau akan pabalik pa atlas at hukuman kasabutan pat binyan atau akan isabing dendahin gay nambahayang boin sambahayang tukok sin kemon ang malibadak bangin sambahayang no natinen tatayma kemon atinan in kemon ibadat nun. Di waktu in dendahin ninggalan sin sambahayang, ubus baat mo ng bahayang pemiyan pinagwaan kiyo ilmu pen na magsambahayang ilmu sin maglayang dapat o sudyara atau kan ilmu magsumba sin ituan ginisan ne na ilay siyan sunat sika sabab niya inandara niya inanulong mga gini magsambahayang pemiyan ubus bang kiyo baat mo ng bahayang lang kiyo paimbisarana ng bantao lang kiyo painatin ang swala na namban ka niya tem pinibag te kiyo atau kan pinainan kiyo magustad-ustad magabahi-abahi ima ko to mas lano pen pangatian ko namban ka niya inumino sa gani pakala si kawan Allah subhanahu wa ta'ala ito upain me kaulamaanin paniya ni kainne ene masala penne atau kan hukuman ika manjari ni penne sunnat atau kan mandub banggay ni pakala indendehin si Allah na atinin ninggalan ng nganulang na si Sarah atinin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian penne kaulamaanin ko ito penne si waktu andan magriba. Inka ustad kyo andanun lang no magriba gay baya. Gamte kyo takun bangke penne gay baya si Akuran na timanangan na dito sudah pagribahin gay galagbahan ko. Na gay hatinin ito yung problema ito yan.
na tinentu sunnat na si kao bang habngala ninggal atau kan nulang syarat sin Allah Subhanahu wa taala bang si telu mazhab sunnat na si kao sabab nulang syarat sin Allah Subhanahu wa taala ni sampai siapa nunya ten sampai gerat ni behenum atau kan sampai gerat ni Quran pemasahan atau kitab nun samditikan ni ini kayak niya natin hal gak sindendain si kao bang muna ka pag atin pagtatan ni mission Allah taala sang sulang ni yan pente ene pente hukuman ni kampas ya atau akan pengen dendahin magsyabu atau akan maginuman alak bo ilangin no kaya kaya hatinan pakain dak no pengen orang meli kaya pili baju no orang dan ini pakain mo yun na magsingot-singot sampigaran sambatan magkakalangin bakas nanginom tuba bakas nanginom sanbigir dua ini kita akan red wine atau akan bakas ni pente niya bunghang butnya ini nasa kwemian tedo no hatinan faida atau akan kwemi tedo ng bandendemia anus lang no kwemian dak magtawa gampe kyaman kinarate atau akan gampe kwemian pinedang na niya pente tedo nun natupagwa nin hukuman nen sunnat na si kao bang ingin dendahin na kwemian gene we no kaya tinen itun biningan gene kaya tinen nengya nonon pilay non gene nengya tinen pelek matanon na ino mesa makasin dendahin bang pente paluno bo intayan gene pakayano demikian si waktu atinen lasmas ala penne luzumut talak si waktu kay may atinen napa atau kan sukuingge wajib atau kan nikit na tedin natinen in pagtimanin ito bakas wete na explain si ginisan sinsapa le na penne yaminot talat bakas na ito explain ito bang inek kawala ni sa wasap pente be ene hatinan sa mura-mura ene bisara palingan sin ulama si masala ito ene masala pente bisara sin Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah ta'ala kaya tasabot pente labi awla pinayaman siniat nin iniat na si waktu na pa ko imiyan si waktu napa bang init tinude ne atau akan gak tinuod hatinan sa pansin talakle kaya madad sinampating sibu do kaya napa binilang ya daya de binilang amban sapa mga binilang ya damban ini amban penne apalat pagi bintay niya wasat bang penne niat nen minaksud nen talakle atau akan tinude nen niat nen na binilang yang ban pagtiman demikian si waktu patinan itu niat nen lola na atau akan pamilya kita ni binilang yang ban sapa ini bang tahinang ne bus iyan bus magsusun na iya kapag makitala na dia ini magkafara iya kafara tulyamin kaya ni makan ni 10 miskin atau akan mabadjuan siya atau akan ituan pain atau akan masa telwelo atau akan banggi kaya ni iyan pain bang mas ni haji billahi meli hatinin banyagaan atau akan slave atau akan ama atau akan abad buat tain nalagkaan ni free ni si Allah Subhanahu wa ta'ala na si waktu na ay magpay na ang pitalik dit S7 mag-effect manyan gana lola ni naggayo ang pinulahan ko atau akan pagtut ko sa babiyan kasabot painte wemen hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naubos na ibilay kaya may sumaha na kamanan may nakusikan sila palkasilasa sila pagkilalihan bangnya pente lai lumabi do kasapi tahain tamanan lumabi do ka magtawa si pagmaknalay na second bi na fituen bawo magtahdiri ya dak bawo tiyan napat na natuklako na dito kaulaman to dok bang pente niya lai tumawa misan sa pente dakabtang padu kakabtang na UN natin Asya Allah Subhanahu wa ta'ala sikam da kamwe ni ilawng natin ilawng da kamwe ni ilawng pasababan ko kaya tinaupikan na ko se na si kamin bo campaign pagilawong bo kami lepas ang bansar Allah Subhanahu wa ta'ala may negosikan sila pay pagkilalayan magtahiyot ahlul jannah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh walhamdulillahi rabbil alamin.
Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.